Үткән елдың аҙағында мәрхүм тормош иптәшем Дамир Шәрәфетдиновтың шиғри йыйынтығы донъя күрҙе. Был китапҡа уның һуңғы йылдарҙа ижад ителгән тәбиғәт матурлығын сағылдырған социаль, фәлсәфәүи темаларға, мөхәббәт темаларына арналған шиғырҙар индерелде. Был китап төрлө зауыҡлы уҡыусыларға ла оҡшар тип уйлайым. Береһен дә битараф ҡалдырмаҫ, уйландырыр тип уйлайым. Уның иң һуңғы яҙылған шиғыры, ҡатай тиҫкәреһе шиғыры, китапты сығарға ярҙам иткән нәшриәт хеҙмәткәрҙәренең бөтәһенә лә ныҡлы һаулыҡ, эштәрендә уңыштар теләйем. Бөтәгеҙгә лә ҙур рәхмәт. Уның һуңғы йылдарҙа яҙылған шиғырҙарының берәүһен уҡып китәм. Ҡатайлыҡ тигән шиғыры. Быуаттарға бирәм һорауымды, ҡайһы бабам, ҡайһы тарафта, әҙәм аяҡ баҫмаҫ ерҙә бында ҡатай рухын кем килеп таратҡан, кем торғандыр инде беҙҙәргәсе, өндәшмәҫ сал тарих тик булған. Йылъяҙмалар бер аҙ серҙе аса, Аҡ батшаға барған бей ҡолман, булмағандыр күсеү иреккәндән, урмандан ташы күберәк, тәбиғәтең инйәр шул тәү көндән, ҡатай фиғеленә игеҙәк. Нисә быуат йылдар асылдарын, һинән йыяҡ халҡым инйәрем. Тамырымда аға һинең ҡаның, йөрәгемдә һинең көйҙәрең. Ҡатай ҡаны миндә, рух алғанмын, инйәр тигән ошо тау яҡтан, тау тыңында тоям ауаз шаңын, нисәнселер быуат тарихтың.